Mon le premyerman remersye zot pour vin an gran nonm ozordi bomaten. Mon konnen pour dir en Sanmdi bomaten, nou konnen pour dir bokou zot in get World Cup yer swar, nou konnen ki annan zot ki pa'n kapab desann akoz travay, me pli enportan zot ki la, zot in fer en statement enportan ozordi. E sa statement, se ki nou nepli per. Ozordi, se LDS ki per. Ler nou fer rally, zot fer monte saler. Ler nou dir nou pou fer lamars, zot deklar Sanmdi Black Saturday. Me nou, nou pa vin la ozordi pour aste lenz bon marse. Nou vin la ozordi pour eksprim nou mekontantman ek sa ki pe pase dan nou pei. Pour nou tou ansanm kriy for ki Seselwa in ganny ase. Nou bezwen fer kler ki sa gouvernman iresponsab ki'n ler pour li dres son bor akoz i pe fail sa pep. Se selman atraver bann aksyon parey ki nou pou fors sa gouvernman LDS pour sorti dan sa rigol kapitalis liberal e retourn lo sa semen progresis ki nou pei in zwir depi 77 anba direksyon Msye France Albert René. Nou pei ozordi dan en presipis, i pe al ver en pi perdi. E ler mon ti dir ki sel opsyon pour Sesel se United Seychelles, ler mon ti dir sel larout ki annan se larout ki nou nou'n trase, e nenport ki lezot dimoun ki le sanz sa larout pour fini dan rigol, nou'n vwar ozordi kot LDS i ete. Me ki zot dir? Zot dir Dokter Herminie le touy dimoun. O pouvwar ozordi dan Sesel, nou annan en gouvernman dezespere ki konpran zis en keksoz, e sa se langaz militantism. E pa oubliye, pa oubliye ki dan en demokrasi, nou demokrasi, nou lavwa se lavwa Bondye. E pli enportan, nou bezwen ini, parey nou sanson i dir, ini dan panse, ini dan laksyon. Zot konnen akoz travayer ti'n ganny sa logmantasyon e en sel kou pri benzin in desann par 3 roupi? Zis en rezon, nou rally Anse Boileau. Mazinen 3 roupi par lit, en sel kou, zot fer desann 3 roupi lo 1 lit benzin. Kestyon ki nou demann nou lekor, se ki kantite profi zot in fer lo ledo travayer Seselwa pandan sa dernyen 2 an, zis pour zot kapab mars dan palto. Alors ozordi nou pe zwenn pour demann ek sa gouvernman, nou pa pe enplor li, nou pe demann li pour pran aksyon konkret pour li soulaz travayer Seselwa, sirtou bann ki pli vilnerab. Kestyon, kan eski pri bis pou desann? Kan eski pri elektrisite pou desann? Kan eski pri delo pou desann? Travayer pa ankor ganny logmantasyon, zot dir nou nek an mars. Selman kot STC, tou komodite dan laboutik in fini monte. Kan eski STC pou aret fer manboulouk e enn fwa pour tou zwe son rol pour kit pri komodite abordab pour malere? Kan eski sa gouvernman pou aret pran nou pour bann soungoula lake kartron? Ozordi dan Sesel, malerezman, nou annan nou en gouvernman kapitalis, par kapitalis, pour kapitalis. Zot koup taks lo sa ki ris, zot met taks lo pti guest house, zot koup sipor sosyal pour sa ki pov. Tousala pour anbelir zot bann dalon. E ki nou'n vwar? Nou'n vwar ki pti biznes pe mor, e sa ki ris pe vin pli ris, e sa ki pov pe vin pli pov. Zot tir sibvansyon pti fermye, avek bi pour touy bann pti fermye, pour ki zot bann sponsors ava ganny tou biznes lagrikiltir sorti Tirki. Se sa, sa kapitalizm sovaz ki avan 2020 nou ti dir ek zot fer atansyon, me bokou dimoun ti refize ekout nou. E ozordi zot pe dir, c'est ma faute, c'est ma faute, c'est ma très grande faute. I reste nou zis en keksoz pour nou fer. I reste nou zis en keksoz pour nou fer. E sa se tir li. Parmi zot dan lafoul ozordi, i annan ki zot paran ek zot granparan in ariv laz retret. Sa bann dimoun pa bann parasit, me bann dimoun ki'n travay, ki'n skente, e ozordi zot leren i fer mal. Ler nou, nou ti pe lekol, ler nou ti liniversite, letan nou ti pe ganny swen gratwit pour nanryen, sete zot ki ti pe pey taks pour soutenir nou. Alors ozordi zot pansyon, zot sekirite sosyal pa dwatet vin en privilez, me en drwa. E nou demann ek gouvernman LDS pour silvouple aret fer vyeyar mizer dan sa pei. E arete ek sa demars pour fer laz pansyon vin 65 an. Ler nou pe marse ozordi, annou mazin nou frer dan sekter prive ki pa'n benefisye ek sa bidze. Zot al dan menm laboutik ki nou. Annou mazin nou frer ek ser teachers ki pa'n ganny zot long service allowance. Annou mazin bann nurse ki pe pas dan menm ben. Bann pasyan ki ozordi pa pe ganny akse avek latizann. Annou mazin nou bann frer ek ser Seselwa ki ankor pe ganny pouse dan travay. E la, silvouple, mon le dir ek zot, pa akoz ki nou kontra in ganny renouvle, pa akoz ki nou, nou ankor dan travay, ki nou dir, a, mwan, mon oke. Non, non, non. En lenzistis kont enn nou frer Seselwa, i en lenzistis kont tou Seselwa. Annou solider ek tou travayer Seselwa ki ozordi pe ganny dir ki zot 13yenm mwan saler i en bonous. Nou, nou dir ki i en drwa. E akoz nou dir sa, e nou le ki sa bann dimoun i ekout nou, se ki dan en mwan, ou annan 4 semenn. 4 semenn, i fer 28 zour. I annan zis en mwan dan en lannen ki annan 28 zour. E sa se Fevriye. Larestan mwan, i annan 2 ou 3 zour an plis. E letan ou azout tou sa bann zour ansanm, i fer 13yenm mwan. Ki evalyasyon zot pe vin evalye nou kan nou'n travay pour sa 13yenm mwan? Pour terminen, mon le fer zot rapel ki lamars ozordi i enn dan en seri aksyon ki pou evantyelman fini dan en gran rally Gordon Square. Me anmenmtan nou pe anvoy en mesaz ek gouvernman LDS ki si zot pa dres zot bor, nou bann aksyon pou fini dan en strike zeneral. Avek bi pour retabli dan Sesel en gouvernman lepep, par lepep e pour lepep. Mersi bokou. Bonn lamars.